Helo ffrindiau, shwt i chi gyd? Fi Betty Wyn sy'n yma. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n ddiogel, gytre, a fi'n clywed bod chi gyd yn gweithio'n galed iawn adre. Wel, da iawn chi. I ni gyd yn gweld eisiau cwmni'n gilydd yn yr ysgol yn dyn ni, a dwi'n sicr yn gweld eisiau dod mewn i'r ysgol i'ch gweld chi hefyd. Ond o'n i'n meddwl falle byddwn ni'n paratoi gwasanaeth bach ar eich cyfer chi heddi, ac mwyn gwneud hynny, wy'n gorfod cerdded i ben arall y dre. Felly mae'n dipyn o wac, felly gewch gyda fi. Rhaid nôl gyda chi nawr mewn munud. Helo blant, wi wedi cyrraedd pen yn haith sef yr afon Tywi yma yng Nghaerfyrddin, a dyna pont Caerfyrddin tu ôl fi fyna. A mae afon Tywi yn afon bwysig iawn. Fan hyn, blynydde maith yn ôl, oedd porthladd yn arfer bod, ac o'n allforio pethau o'r cei yma ger yr afon Tywi, lawr yr afon i'r môr yn Llansteffan ac allan i wledydd eraill yn y byd. Ond mae'r afon Tywi yn dawel heddi, ond un peth sy'n bwysig iawn i ni gofio. Bod yr afon yn bert iawn, ac ein bod ni'n hoff iawn o gerdded ar ei hyd hi, mae'r afon yn beryglus iawn, a mae'r rhaid i ni fod yn ofalus iawn pan mae'n ni'n sefyll ger yr afon, wneud yn siŵr bod ni'n sefyll yn ddigon pell o'r dŵr i ni gael mwynhau ein taith yn iawn. Mae yna rhai bobl sydd yn nabod yr afon mae'n dda iawn, ond mwyn i fi gael sôn amdanyn nhw, mae rhaid i fi gerdded ymhellach to, felly dewch gyda fi ar yn haith. A dyma fi wedi cyrraedd pen yn haith o'r diwedd, jyst gyda glaw. A fi yma yng nghanolfan y Cwrwgle ar lannau'r afon Tywi. Chi siŵr o fod wedi gweld yr adeilad glas yma wrth i chi yrru trwy'r dre. Mae rhwng Lidl a'r afon, ac enw'r hewl yw ffordd y Cwrwgle. Dyma'r faint i chi'n gwybod am y Cwrwgle, y cychod bach ysgafn yma sy'n cael ei defnyddio i bysgota ar yr afon Tywi. A mae'n hen draddodiad. Mae bobl wedi bod yn pysgota mewn Cwrwgle ar yr afon Tywi ers blynydde maith, ac maen nhw'n dal i wneud heddi. Nawr te, beth sy'n gan y Cwrwgle i ddysgu i ni tybed? Wel, wi'n mynd i gerdded yr holl ffordd adre nawr, oherwydd gytre yn tu ni mae yna gwrygl fach, ac i ni'n mynd i edrych ar y cwrygl gyda'n gilydd i weld os allwn ni gael neges mas ohoni. Felly nôl â ni unwaith eto, yr holl ffordd o ben draw'r dre i Abergwili. Come on, off â ni, hwyl! Ac mae wedi troi'n o'r ac yn lib. Lwcus bod da fi ar het yr urdd i gadw fi yn gynnes ac yn sych. Diolch yn fawr iawn i chi urdd. Wedi cyrraedd adre. Wedi cerdded yr holl ffordd adre, a drychwch beth sy'n gen i fan hyn. Cwrygl bach. Nawr, dwi ddim yn credu bod nhw'n defnyddio hwn i bysgota, oherwydd mae y bach yn fach. Ond mae'n dda bod gyda ni hwn fel bod ni'n gallu edrych ar y cwrygl yn fanwl. Un peth dwi'n sylwi am y cwrygl yw, mae'n ysgafn iawn, ac mae'r cwryglau mowr yn ysgafn iawn hefyd. Mae fel rhyw fath o grôn yn gorchuddio nhw. A phan mae'r cwrygl yn mynd ar y dŵr ar yr afon, beth sy'n digwydd chi'n credu? Wel, mae llif yr afon yn cario'r cwrygl i bob cyfeiriad, oherwydd bod y cwrygl mor ysgafn. A mae hyn yn wir mewn bywyd hefyd yn diwe. I ni'n gallu cael yn dylanwadu gan bob math o bethau mewn bywyd, ac i ni'n hawdd iawn yn gallu crwydro heb unrhyw gyfeiriad o gwbl. Felly, mwyn stopo'r cwrygl rhag arnofio i bob gyfeiriad ar lif yr afon, mae angen rhywbeth arbennig yn dos.
Mae angen rhwyf. Ac mae'r pysgotwyd yn y ceryglau, mae gyda nhw rhwyf arbennig iawn. Un llaw yn unig maen nhw'n defnyddio ar y rhwyf, ac maen nhw'n rhwyfo mewn ffordd arbennig mwyn bod y cwrygl yn mynd i'r cyfeiriad cywir. A fi'n credu bod hyn yn wir amdano ni hefyd. Mae angen rhyw fath o rhwyf arno ni mewn bywyd yn dros e. Rhywbeth sy'n mynd i gyfeirio'n bywydau ni i'r cyfeiriad cywir. Nawr ten, mae nifer o bethau'n gallu gwneud hynny. Dylanwadau da yn ein bywydau ni. Bobl sydd yn cyfeirio ni tuag at pethau da ac i'r cyfeiriad iawn. I ni'n teimlo hefyd fel Cristnogion bod Iesu Grist yn ein cyfeirio ni i'r cyfeiriad cywir hefyd. Achos mae'n hawdd iawn i ni fod fel y cwrygl ar wyneb yr afon, a'r llif yn ein cario ni bob cyfeiriad. Ond i ni'n credu bod Iesu o'i ddilyn ac o fod yn ffrind iddo fe, yn medru dangos y cyfeiriad iawn i ni deithio yn ddiogel trwy fywyd. Gweddiwn. O Dduw, diolch i ti am gyfle i gynnal y gwasanaeth hwn gyda'n gilydd heddi. Ein bod ni ar wahân eto, diolch am gyfle i fod gyda'n gilydd trwy'r gwasanaeth hwn. Diolch i ti am gyfle i glywed am hanes y cyryglau ar yr afon Tywi. Ac yn union fel mae'r pysgotwr yn y cwrygl yn dibynnu ar ei rhwyf mwyn i'r cwrygl chwilio i'r cyfeiriad cywir. Diolch i ti am bob dylanwad da sydd ar ein bywydau ni, sydd yn ein helpu ni hefyd i gerdded y cyfeiriad cywir mewn bywyd. Diolch am ein teuluoedd a'n ffrindiau. Diolch am yr ysgol ar athrawon. Ond diolch hefyd am Iesu Grist. Diolch am y gwersi sydd gyda fe ddysgu i ni, a diolch am ei eiriau. Helpa ni gofio ei eiriau ef bob amser. Cymer ofal o bob yr un ohono ni arglwydd, a helpa ni wneud ein gorau yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn. Cliw ein gweddi, yn enw Iesu Grist. Amen. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, santeiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg, can ei seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, mae wedi bod yn hyfryd i fod yn eich cwmni chi. Gobeithio'n wir y byddwn ni'n gallu cwrdd wyneb yn yr ysgol cyn bo hir. Cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach tan y tro nesaf. Hwyl fawr i chi gyd. Diolch